Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ тӗле Шупашкарти чи илемлӗ те паллӑ вырӑнсенчен пӗрне Хӗрлӗ тӳреме тӗпрен ҫӗнетнӗ. Унти ӗҫсемпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев паллашрӗ. Унпа пӗрле ытти сумлӑ хӑнасем те лаптӑка хакларӗҫ. Тӗплӗнрех сюжетра. Хӗрлӗ тӳрем сӑн-сӑпачӗ тӗпрен улшӑннӑ. Лаптӑка халӗ хӑйне евӗрлӗ кану вырӑнӗсем, чуччусем, саксемпе пукансем, кӳлепесем, ҫутӑллӑ кивӗллӗ фонтансем илем кӳреҫҫӗ. Кӳлемӗшпе Хӗрлӗ тӳреме Чӑваш Ен Атӑл чӗри программӑна тӗпе хурса реконструкциленӗ. Строительсем ултӑ гектар ытла лаптӑка йӗркене кӗртнӗ. Кӗске вӑхӑтра нумай ӗҫ тунӑ. Ҫӗр айӗнчи кивелнӗ коммуникаци тытӑмне улӑштарнӑ, асфальт вырӑнне гранит плитисене сарнӑ. Лаптӑкӑн чи илемлӗ объекчӗсенчен пӗри вара кӗвӗ ҫеммипе тӗрлӗ тӗслӗ ҫутӑпа ҫутатакан фонтан. Сӑмах май, ун валли кӗвӗсем хула ҫыннисем суйланӑ. Республика тӗп хулин кун-ҫулне те пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Стендсем ҫинче Шупашкарӑн тӗрлӗ ҫулти сӑнӳкерчӗкӗсене вырнаҫтарнӑ, чи паллӑ музейсем ҫинчен ҫырса кӑтартнӑ. Унсӑр пуҫне ятарлӑ лаптӑкра хулан паллӑ пулӑмӗсем ҫинчен вуласа пӗлме пулать. Ҫавӑн пекех объекта реконструкциленӗ чухне Турӑ Амӑшне ырӑ хыпар пӗлтернине халалланӑ чиркӗвӗн никӗсӗн пайне тупнӑ. Ҫакӑн ҫинчен те плитасем ҫинче палӑртнӑ. Ҫапла хула хӑнисем каннӑ вӑхӑтра Шупашкарӑн историйӗпе ҫывӑхрах паллашма пултарӗҫ. Сумлӑ хӑнасем ҫӗнелнӗ тӳремпе кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Ҫакӑнта туса ирттернӗ ӗҫ савӑнтарать те, хавхалантарать те. Мӗншӗн тесен пӗтӗм тунӑ ӗҫ пӗринчен хитре, тепӗринчен халӑха валли питӗ меллӗ те питӗ илӗртӳллӗ. Унсӑр пуҫне калас пулать, эпир паян Чӑваш автономине 100 ҫул палӑртнӑ май ҫак ҫӗнӗ площадь уҫни ман шутпа питӗ паллӑ япала. Мӗншӗн тесен енчен те иртнӗ ҫул хушшинче ҫак площаде виҫӗ хутчен реконструкци тунӑ пулсан, паянхи реконструкци тунӑ хыҫҫӑн вот аялта мӗн туни, инфраструктура, коммуникацисем ҫитес 100 ҫул вот чӑнах та ларма пултарӗҫ. Паллах, ҫиелте ылмашӑнусем пулӗҫ. Ҫавӑн пекех кӳлемӗш хӗрринчи ача-пӑча кӗтесне ҫӗнетнӗ. Кунта пӗчӗккисем валли кӑсӑкли нумай. Батутсемпе чуччусем, турниксем, спорт лаптӑкӗсем. Ҫитес ҫул вара тӳремре музей тума палӑртаҫҫӗ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн Алексей Ладыковӑн сӑмахӗпе, тирпей-илем кӗртессипе малашне те ӗҫлӗҫ. Кӗркунне йывӑҫ-тӗм лартса хӑварӗҫ. Олег Николаев тавралӑха ытларах ешӗл курӑкпа илемлетме сӗнчӗ. Ҫак вырӑна ватти те, вӗтти те кӑмӑлласса куҫ кӗрет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Елена Михайлова, Никита Углев.